Ustadz Khairul Zaini di jeda sholat rawih malam ke-28 Ramadan 1443 Hijriah di Masjid Al-Mujahidin Banjarmasin dalam kultumnya mamadahakan, sebagai seorang muslim ada dua perasaan nang harus ada di dalam diri kita, yaitu khauf wan roja. Mari kita umpati habar nang satu ini. Patut kita syukuri lantaran pelaksanaan ibadah bulan Ramadan, baik tarawih hingga lainnya berjalan lancar. Lantaran masih ada urang nang diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi mereka lalai untuk melaksanakannya. Sehingga kita bisa mengevaluasi sejauh mana kualitas wan kuantitas ibadah nang kita lakukan. Oleh karena itu, sebagai seorang muslim ada dua perasaan nang harus ada di dalam diri kita, yaitu khauf wan roja. Demikian menurut Ustadz Khairuz Zaini, seorang hamba harus menyeimbangkan antara khauf wan roja, sebagaimana dalam sebuah ayat nang menjelaskan seorang hamba berdoa dengan harap wan cemas. Bila terlalu besar atau mendominasi rasa takut wan khauf, maka akan terjerumus dalam akidah Khawarij nang putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengasih. Namun jika terlalu besar wan mendominasi rasa roja, maka akan menghilangkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz Khairuz Zaini menyatakan, hendaknya khauf wan rasa takut atau roja atau berharap tersebut adalah sama, karena urang nang memiliki rasa khauf akan semakin taat kepada Allah wan bertakwa kepada-Nya. Urang nang memiliki rasa khauf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat nanti akan mendapatkan jaminan keamanan, kada tersentuh api neraka wan masuk surga. Sedangkan urang nang roja atau berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendapatkan apa nang diharapkan, dimudahkan istiqomah dalam kebenaran, selamat siksa kubur, harapan bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada akan pernah putus asa. Mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan pahala dari ibadah yang kita lakukan. Oleh karena itu, setiap kita di akhir sholat kita membaca doa, jangan lupa kita membaca, "Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana," dan seterusnya. Ya Allah, terimalah amal ibadahku, terimalah sholatku, puasaku, sujudku, rukukku. Itu harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, agar ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu harus ada hal-hal yang harus kita lakukan. Yang pertama, perintah itu ada tuntunan dari Allah dan Rasul. Kalau ibadah itu tidak ada tuntunan dari Allah dan Rasul, maka ibadah itu tertolak. Ustadz Khairuz Zaini berharap kita dianugerahi sifat khauf wan roja nang senantiasa menjaga perbuatan wan kata-kata kita hingga mendapatkan limpahan ridho wan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.